Amin. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan seyugianya bahwa engkau pilih akan segala ibadat itu yang terlebih afdal. Ya kah? Nah, ini sambungan daripada pembahasan yang semalam, yaitu menjelang matahari terbit atau di penghujung waktu subuh, maka yang kita gawi, yang kita amalkan adalah berpikir, merenung akan Allah dan gawian Tuhan, yakni tentang kekuasaan-kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka dengan tafakur atau merenung yang seperti demikian itu, niatan hati adalah kita ingin bahwa menuju Allah dan ridhonya. Yang kita cari Allah dan ridhonya. Jadi yang kita mencoba merenungkan betapa yang ada itu hanya Allah dan gawiannya. Yang ada hanya Allah dan kekuasaannya. Nah, setelah kita berpikir tentang kekuasaan Allah tanpa memikirkan kisah-kisah duniawi, tanpa memikirkan kepentingan pribadi, yang kita pikirkan tentang Allah dan gawiannya, maka sambungannya yang kita pikirakan semalam adalah betapa bahwa kita ini nang kita pikirakan kita banyak beisi dosa dan kesalahan. Kita banyak beisi aib dan kekurangan. Nah, itu yang di antaranya harus kita pikirakan. Agar bila terpikir kita banyak beisi dosa dan kesalahan, banyak beisi khilaf dan kekurangan, paling kada itu mendorong kita agar kita katuju betaubat, agar kita katuju menambah-nambah amalan kita, agar kita katuju bebulik hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dorongan hati kita lalu handak betaubat karena kita banyak beisi dosa dan kesalahan. Nah, di antara kaifiat atau metode orang yang dasar bujur handak betaubat, maka yang harus paling utama inya kerjaakan adalah dua macam. Bila hati tu dasar bujur handak betaubat, maka yang dua ini harus ada inya gawi. Yang pertama makanan harus halal. Jadi bila handak betaubat, bujur-bujur kita cari makanan itu yang halal. Karena bila makanan itu halal, ata'at jawarihuhu. Aba, ya kah? Baik inya mau, sa'a am aba, inya handak atau kada handak, maka makanan halal tadi membawa inya taat. Nah, itu makanan halal tuh. Tapi bila nang dimakan haram, padahal di hati sudah ada handak betaubat, tapi makanan masih haram, maka asat jawarihuhu, sya'a am aba. Maka otomatis awaknya nang dibawa oleh makanan haram tadi kepada maksiat, handak atau kada handak. Nah, model kaya dipaksa. Jadi kita mencoba menjaga makanan, ya kah, supaya nang halal. Karena kita handak tadi betaubat. Nah, nang kedua yang harus kita jaga adalah kawan yang bagus-bagus. Bila hati dasar bujur handak betaubat, maka cari kawan yang bagus. Jaka istilah kakanakan wayahini circle kah ngarannya, ya kalu lah. Grup, nah, kakawanan nang bagus-bagus. Karena kita ni masih lamah buluan. Arti lamah buluan tu kada kawa maniring urang umpat. Kada kawa malihat urang umpat. Kamana nak, jar nang kuitan. Subarang ma ai, jar satumat, baapa, malihat urang nyaung ayam. Malihat 5 manit, 2 jam umpat main. Kada tahan lagi kita nih. Iya kah? Nah, makanya awal pertama itu disuruh supaya cari kawan dulu. Ya kah? Bahkan saking inya hatinya mangarasi tadi, umpat bajamaah, ya kalu lah. Kemudian sakalinya sembahyang jua inya. Pas sujud, rupanya sujud terakhirnya ni lawas, inya soranganan ni lawas. Digawil kawan sawat, ya kah? Urang ampihan dah sembahyang, sakalinya sujud lawas maitihi urang besaung ayam di bawah langgar sakalinya. Ha. Langgar bahari tinggi, ya kalu lah. Siapa nang manang nih, jar. Saking inya mangarasinya tuh, umpat sembahyang sudah, iya tuh hatinya masih tegoda. Nah, maginnya ai mun beparak. Nah, makanya dari karena itu, awal pertama orang nang dasar bujur handak taubat, cari kawan dulu nang bagus, ya kalu lah. Karena dinul mar'i, al mar'u ala dini khalilihi. Seseorang itu meumpati agama orang nang dikasihinya. Nah, kawannya, siapa kawannya, itu gawiannya. Nah, bahasanya secara umum kaya itu dahulu. Karena kita ni lamah buluan tadi. Umpat bakumpul-kumpul lawan urang nang minum minuman karas misalnya. Hati handak betaubat sudah. Hati handak betaubat sudah. Cuman takumpul pulang lawan kawan nang minum minuman karas tadi. Bejuang jua sudah inya handak mencari minuman nang lamah-lamah haja. Iih. Cuman karena kawan tadi, ya kalu lah, bah, jar, kada setia kawan lalu nih, jar. Maka bepadah CS, jar. Barang satiguk dua barang, jar. Nah, ayu ai begamat, jar. Nah, iya nang tatiguk jua tuh. Maka satiguk dua tiguk tuh bisa nyanyat. Ujar. Nah, ujar, ya kalu lah. Ya kah, jadi kawan kita bujuri. Bah, kisah kalo nang membunuh 100 nyawa tah, ya kalo. 99 asalnya, ada seikung ditakuninya menjawab luput, ya kalo lah. Kada model, kada memberi solusi, bunuhnya 100, ya kalo lah. Lalu ada mamadahi ikam bila handak betaubat jangan begana di sini. Karena bila masih di sini ikam takawan urang nang bebunuhan jua, takawan bubuhan tacut-tacut, sebarang nyawa. Cari kampung sebelah karena di situ banyak orang saleh. Bejalan tangah jalan sakalinya sampai umur, sabalikan awak ja. Tabanyak inya manuju ka subarang, ka kampung urang saleh, malaikat rahmat ampunnya. Belum begawi lagi. Untungnya, ya kalo lah. Nang nyata sebuting dulu nang maulah kita kada handak baandak di wadah maksiat, busiah hatan kita clubbing kah ngarannya tuh, ya kalo lah. Mati hatan itu, uma manakibnya dimapa urang maulah. Ya kalo lah. Telah meninggal dunia, jar. Utuh Longor bin Utuh Cagat di klub malam hatan clubbing. Nah, ngalihnya menyambat. Ya kalo lah, busiah Tuhan mengirim Ijrail hatan bejugitan tadi. Nah, ya kalo lah. Hatan bejugitan tadi. Nah, itu dulu dorongan tadi, ya kalo lah. Kawan, kita cari kawan. Pamandiran pun bilanya, ya kah, dalam perkumpulan itu pamandiran kada bagus, umpat jua kena kada bagus. Makanya kita cari yang bagus-bagus. Nah, maka sambungannya, dan seyugianya bahwa engkau pilih akan segala ibadat itu yang terlebih afdal. Artinya sama ini, bila kita kada kawa manggawi berataan, cari nang taharat. Nah, kaya itu bahasanya, ya kalo lah. Dan seyogianya hendaklah engkau pikirkan akan hampir matimu itu, sampai engkau tiada mengenang-enang akan kesukaan dunia dan kekayaannya. Dorongan kita baibadat adalah kita mamparjuangakan akhirat. Karena nang bujur-bujur menerima lawan cinta kita itu akhirat. Kita handak lawan kenyamanan akhirat, kenyamanan akhirat pun menunggu kehendak kita, mahadangi kita. Tapi kalau kita memperjuangkan dunia, kita aja nang behimat mencintai inya, inya pacangan meninggalakan lawan kita. Bisa kita meninggalakan inya dengan mati, atau inya bedahulu meninggalakan kita dengan cara rusak atau basi dan sebagainya. Ya kalo lah. Jadi nang kita perjuangkan ini akhirat. Nah, jadi baibadat ni memperjuangkan akhirat. Maka akhirat ni jar kada kisah lagi ya, ya kalo lah. Napa nang kita kahandaki di surga tu kena. Cungulnya. Handak iwak bebanam, wah, timbulnya bebanam. Handak papuyu beubar, beubar inya, ya kalo lah. Papuyu bejarang, bejarang inya. Handak haruan sebelah bejarang, sebelah bebanam, kawa inya. Nah, iwak aja diakalan inya, mun kada nyaman ja nang bejarang, ada saparu lagi nang bebanam. Cuman di surga tu kadada nang kada nyaman. Semakin dikibit iwak tadi, semakin nyaman. Semakin diigut makanan dan minuman di dalam surga itu, semakin benyaman. Nah, amun di dunia ini terkadang igutan pertama nyaman, igutan kedua bekurang ta. Apalagi sing kanyang-kanyang, hatan parut kanyang tu nah bawa makan. Ya kalo lah, bisa hilang nyaman ta. Mun parut lapar nyaman, ya kalo lah. Jangankan iwak nang nyaman, iwak nang kada nyaman gin jadi nyaman. Melihat kayu jabuk, ya tu merasa melihat anu amparan tatak, ya kalo lah. Asa nyaman. Nah, ya kalo. Jadi bila hidup kita memperjuangkan dunia, tatinggalakan akhirat, rugi kita. Ya kalo lah, rugi. Di dunia ni handak makan papuyu salang maunjun dahulu kita. Nukar umpan dulu wadah anu tukang bejual umpan, ya kalo. Mambujurakan tantaran, manjarat talinya, ya kalo, manyiapakan kawatnya. Tu gin, bila mencari palawa belum tentu langsung dapat. Bisa ja 2-3 hari dulu manguir palawa tu, ya kalo lah, hanyar dapat nang beiwak. Dapat pulang palawanya, belum tentu iwaknya mau pulang menaguk, usahnya puasa Sa'ban. Nah, ya, aku benispu ja jadi iwak. Ih, dapat pulang, ya kalo lah. Bisa ja kada banyak, ya kalo. Nah. Lalu disiangi pulang, manyiangi berapa kali tacucuk lawan sindingnya, sinding papuyu, ya kalu lah. Kawa mamasak pulang, ya kah, masuk ka muntung, berapa buting tulang pulang tacucuk di muntung. Kada katulangan jua, parut sakit imbahnya. Imbah parut sakit, WC pulang bakunci, uma, pada bakalahi lagi. Nah, itulah nang kita perjuangkan, kada. Kita kada memperjuangkan itu. Kalau masalah keduniaan, kita sudah ada nang maatur. Kalau masalah akhirat, nah itu kita perjuangkan. Ya kalu lah, kita perjuangakan. Cuman kita harus ingat, nikmat nang paling gonol, nikmat nang paling nyaman di surga tu kena memandang zat Allah yang wajibul wujud, ya kalu lah. Yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Makanan lezat kalah nikmatnya. Minuman nang segar kalah nikmatnya. Bahkan bidadari nang bungas kalah nikmatnya dapat memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman mun pikirannya, ya kalu lah, mulai di dunia handak masuk surga, ditakuni kawan, "Baapa nyawa masuk surga?" "Handak basakian banar," jar. Ii, bahasanya tuh, ya kalu. Handak masuk surga nintu jar nang digawi. La ilaha illallah. Nah, ya kalu. Jadi itu nang kita parjuangakan, bahimat akhirat nih, baamal, baibadah. Modal baamal pulang modal istiqomah. Nah, arti istiqomah itu, ya kalu lah, anu, bahasanya tu tamasuk di dalam istiqomah tu ya nang ikhlas jua, ya kalu lah, tugul, bahasanya tugul, kada pandang kanan kiri, apakah nang terjadi, tatap inya menggawi, itu istiqomah ngarannya. Haitsu tastaqim yuqaddir lakallahu najahan fi ghabiril azman. Mintu kah? Bilanya istiqamah, maka Allah akan memberikan takdir beruntung di akhir inya punya cerita. Nah, sama itu. Mudahan istiqamah kita baamalan lah. Ini istiqamah ni penting pang, ya kalu. Makan aja mun diistiqamahkan, pian ganal ai mau, ya kalu lah, mau ai ganal. Sama orang main nang apa, nang baangkat nganu tuh ngarannya. Barbel, barbel kah? Ih, napa ngaran wadahnya tuh? JM, JM, ya kalu. Nah, istiqamah inya maangkat ngintu baotot, baotot, ya kalu lah. Jadi istiqamah ni dasar bujur khairun min alfi karamah. Karena istiqamah ni pian perjuangan tugul tu nang ngalih. Perjuangan tugul tu nang ngalih. Maistiqomahakan dasar kada bagerak tunggul. Nah. Deres kah banyu tadi mengalir, ya kalu, bepaling kah banyu tadi alirannya pulang, kada begerak inya. Istiqomah ngarannya. Perjuangannya itu nah, makanya lebih baik daripada 1000 karamat. Mun kita handak, anu, memperjuangkan supaya dapat karamat, misalnya tarabang, tadahulu burung dah. Burung tu inya sembahyang kada sembahyang bisa ha tarabang. Ya kalu lah. Kalau kita mencari karamat, misalnya kelebihan supaya bisa bejalan di atas banyu, tadahulu itik Japun. Itik Japun tu inya kada puasa, kada sembahyang, kawa inya bejalan atas banyu. Bahkan bila benyelam, kapalanya kada basah. Nah, hebat jua itik tu, ya kalu lah. Hintalunya gin harat, kenapa jadi harat talarang? Karena itik tu bilanya inya batutui lawan bininya mandi wajib. Ih, turun inya ke banyu, ya kalu lah. Kita memperjuangkan supaya kawa bahinak dalam banyu misalnya, tadahulu iwak sudah. Nah, supaya tahan tungkih, tadahulu batu, ya kalu lah. Kada usah gin kita memperjuangkan itu. Istiqomah dibari Tuhan karamat, alhamdulillah, ya kalu lah, sebagai bukti istiqomah. Nah, istiqomah ni harat. Apa tadi? Pikirkan akan hampir matimu itu, supaya engkau tiada mengenang-enang akan kesukaan dunia dan kekayaannya. Nah, jadi dipikirakan, ya kalu lah, karena taharat akhirat jua pang pada dunia, ya kalu lah. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Tabaik akhirat kalu jar sidin pada dunia. Dan hendaklah engkau jadikan segala zikir dan tasbihmu itu 10 kalimat. Nyaringi dikit ya lah. Yang pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, itu pertama. Yang kedua, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Yang ketiga, la ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Yang keempat, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang kelima, subbuhun quddusun rabbul malaikatu warruh. Yang keenam, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Yang ketujuh, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'aluhut taubah wal maghfirah. Yang kedelapan, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Yang kesembilan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Yang ke-10, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Nah, itu wiritan nang diulahakan di dalam kitab ini. Ya kalo lah. Jadi wiritan itu adalah salah satu jalan. Bewirid adalah salah satu jalan orang handak menuju Allah. Orang handak sampai kepada Allah. Di dalam kitab Kifayatul Atqiya, kullu wahidihim turuqun. Ujar dalam kitab Kifayatul Atqiya, Said Bakri Syata. Setiap mereka-mereka yang suluk, yang sampai kepada Allah, mereka itu punya jalan masing-masing. Karena at-turuqu ilallahi ala adadi anfasil khalaik. Jalan menuju Allah itu sebilang napas makhluk. Jalan nih menuju Allah sampai wasil itu seperti bilangan napas makhluk, artinya banyak banar. Nah, di dalam Kifayatul Atqiya itu ditulis sidin. Ada jar sidin mereka yang sampai kepada Allah dengan jalan mereka maambil jalan maajar. Maajar sampai bubuhannya wasil. Ada jalan, ya kah, yang diambil mereka bahadam lawan paguruan. Ada jua jalan nang diambil bubuhannya. Ada jalan yang maulah mereka sampai kepada Allah yang diambil bubuhannya adalah bawirid, termasuk bawirid. Jadi bawirid aja sidin sampai wasil. Ada jalan yang mereka ambil hingga sampai kepada Allah dengan cara bedagang, beusaha, beikhtiar. Beusaha. Turun ke toko, turun ke pehumaan, turun ke padang gatah, begawi, maulah mereka wasil jua. Nah, cuman dengan syarat cara-cara itu tertutup, ya kah? At-turuqu kulluha masdudatun. Setiap jalan itu tertutup, illa, kecuali bukaannya di mana bukaannya? Man iqtafa, ya kah? Ar-Rasula sallallahu, asarar Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mengikut jejak langkahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maajarnya metode Rasulullah, bahadamnya sebagaimana yang diajarkan Rasulullah, bawiridnya sebagaimana nang diajarkan Rasulullah, ya kah? Begawinya kayapa nang diajarkan Rasulullah. Nah, masing-masing. Jadi nang mana handak kita ambil, handak berataan, tukut darau ngarannya, bagus lagi, ya kalo lah. Karena semuaan jalan itu handak menuju Allah itu seperti bilangan napas. Pembukanya adalah maumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man dayya'al usul hurrimal wusul. Bila kada umpat Nabi, kada mau wasil. Ya kalo lah. Nah, jadi kalau di sini kita lihat, jangan sampai kita mahapak satu sama lain nang orang selama jalannya masih bujur ja menuju Allah. Apalagi dasar kita kada tahu jua niat orang sama apa. Untung ada niat nih nah, nang mencoba kita, ya kah, memadahkan orang tuh baik berataan. Siapa tahu di dalam hatinya nih ada niat nang bagus. Inya nih menggawi jalan satu jalan. Siapa tahu jalan itu dipilihnya untuk inya berjalan menuju Allah. Mana tahu kita. Jangan sampai kita nih milih jalan A, lalu ada kawan kita memilih jalan C, kita hapaki nang di jalan C nih, busiah tadahulu inya sampai. Kita nang mahapak nih kada tegarak-garak, tagana di tangah, ya kalo lah. Jadi kalau sama-sama kita berjalan, ada beisi niat masing-masing terus, kada menggaduhi urang kita. Nah, di sinilah letaknya husnuzan, bebaik sangka kita lawan urang. Oh, ada nang jalan wiritan, silahkan. Ada nang jalan maajar, silahkan. Ada nang jalan begawi, silahkan. Ada nang jalan nuntut ilmu bahadam, tarusakan. Sahabat Nabi ja beda-beda beisi jalan. Bilal itu sidin memilih jalan jadi marbot. Paham ya kalau marbot? Sidin tukang adzannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang dipilih Bilal ni menjaga akan waktu ajan gasan Rasulullah. Apa hadiahnya nang terbuka rahasia? Di surga Nabi mendengar katapak sandalnya Bilal. Ajan menyampaiakan jua kepada seseorang. Ada nang maambil dagang, ya kah? Seperti sahabat Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ya kalo. Ada nang maambil pintangan keilmuan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Abu Hurairah dan sebagainya. Ada nang maambil pintangan kepemimpinan, Sayyidina Umar, ya kalo lah. Masing-masing mereka punya jalan. Bahapakanlah bubuhannya. Bah, napa Usman tuh kaya itu? Kada. Ada bahapakan, sama aja. Ih, nang jaga kamera walaupun taguring-guring misalnya, ya kalo lah. Baik, ya kalo lah. Nang manarbang, sama aja tujuannya kita menyelesaiakan, menyampurnaakan acara mintu kalo. Maulah kita bahapakan, apa jar menunggui kamera, ha, mahapak. Coba pang besangka, ya kalo lah, nang baik-baik haja. Apalagi kita kada tahu niat urang. Kalu tabujur urang, kalu tabujur urang. Nah, itu ngalihnya, ya kalo lah. Malam dua laki bini, rupanya nang bini ini lawas inya kada membuka selawar laki. Iih, sakali imbah membuka malam nih. Laki ni masih guring lagi, tapi nang ngaran laki ni masih tokcer lah, guring tu inya tatap anu bangun nang seikung tuh. Bila lambat menggatuk ja lah bahasanya, ya kalo lah, lambat menggatuk. Cuman belum sempurna bangunnya. Nah, panya bini membuka ke selawar, betulisan sekalinya tato di senjata mukmin, tulisannya sela. Tulisannya nih nah, senjata mukmin tuh sela. Manggarak, yang pian selingkuh kah? Selingkuh nang apa? Bakucik mata nang laki nah bangun guring kasian. Ih, selingkuh nang apa? Nih, napa tato pian bapadah menato tadi? Anu, kada bapadah pian ngaran siapa nang pian tulis? Ih, hadang dulu, dang. Kada kawa dihadang-hadang. Siapa dulu nih? Sela nih siapa? Hadang dulu jar nang laki. Coba nyawa kulai lagi. Kulainya, ya kalo lah, dikulai. Sakalinya beganal, bepanjang. Harau tulisannya sepanjangan sela tuh selamat menikmati. Nah, ih, belum tuntung lagi. Ya Allah, coba pang besangka baik, ha. Ih. Ini bila kada kaya itu kada paham rajin. Kan lucu jua ya kalo lah. Sela bujur jua pang kalau pina ada selingkuhan di mana kah ya kalo laki bungas nih. Betulisan sela. Haro sakalinya selamat menikmati. Hayal ja pian tuh selamat menikmati tuh kaya apa panjangnya. Ih, belajar bahayal kaytu nah. Ih, la ilaha illallah. Kakanakan nih disurungi masing-masing oleh gurunya. Nah, kertas di guru kita hari ini pelajaran menggambar. Jadi pada-padanya menggambar, kumpul jar nang guru berataan, tuntung sejam dah waktu. Ya kalu lah ada nang mangumpul gambar gunung, ada nang mangumpul gambar anu air terjun, ada nang mangumpul gambar Naruto, nah, ada nang mangumpul gambar Doraemon, ada nang mangumpul gambar masigit, sebelahnya belum tuntung. Ih, masigitnya sejam ja, maulah masigit jadinya 2 jam. Ih, ada nang manyurung kartas, kartas ini nang manyurung kosong sama sekali. Ah, iki ya wai. Ih. Bingung ai guru sawat ya Allah. Ngarannya ada di sini ngarannya nah, ngarannya betulis Muhammad anu Utuh misalnya ya kalu lah. Kiya wai, Tuh. Ini kertas ikam kah bujur? Bujur, Bu ai. Mbah napa nih? Maka aku unda tadi menyuruh nyawa menggambar. Sudah, Bu ai. Gambar napa nyawa? Ulun tadi nggambar sapi makan rumput. Mbah pang, mana sapinya, mana rumputnya? Gambar aja kadada jar sidin. Nah, itu pang, Bu ai, masalahnya. Ih, rumput tadi asalnya labat, Bu ai, dimakani oleh sapi. Sapinya kakanyangan, bulik inya ka kandang, Bu ai, sudah. Kan jua. Ih, bujur jua. Jadi bagusnya ditakuni dulu ya kalu apa alasannya jadi kosong. Alasannya apa? Oh, sapi makan rumput. Rumputnya habis, sapinya kanyang, buliknya ka kandang. Lucu jua kan anak nenek. Ini kada cocok di SD nenek. Ini di Sambang Liung. Anu limpat pintar. Kolernya diandalakannya kapintarannya ya kalu lah. Lucu jua. Limpat pintar luput jua ya kalu lah limpat pintar nih. Ya nang sembahyang tarawih tuh orang betakbir dah baca Fatihah, baca surah, parak habis hanyar inya umpat, nya kapintaran tadi. Inya sawat aja jar umpat ruku imam, sawat dua rakaat kita jar. Wah, rakaat sampat aja bila umpat ruku lawan imam, ya nang bila imam betakbir beruku dulu. Nah, ya kalu lah. Jadi ampat rakaat habis anu kristal sabiji ya kalu lah, sabilah. Nah, kena pulang rakaat nang sembahyang ketiga ya kalu lah, takbir pulang sabilah pulang. Nah, jadi bilanya parak ruku hanyar andaknya ruku nih di sebelah. Kena salam sambungnya pulang. Tiga kali sudah imam meliatakan ya kalu lah. Tiga kali sudah imam meliatakan. Ya nang dibalas si imam tuh bahwa waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma, lawas lagi ya brokol. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Allahu akbar. Jadi, jelas ya jelas. Nah, kalimpatan pintar ya kalani orang juga. Culas. Iya, apa tiak kada sampat. Lalu membuang ya ka kristal masuk ka tapih kawan. Ih, napa pina bakukus ja kawan nih tapih. Kalau enang di bawah sangitnya. La ilaha illallah. Jadi takuni dulu fakta dan datanya tuh, takuni dulu ya kalu lah bujur sorang kah bujur inya kah. Nah, sama itu tah. Kalau tabujur urang, kita nih kada kawa menilai orang dari luar. Itihi faktanya dulu. Faktanya dulu itihi ya kalu lah. Apalagi nang sekadar kita dangar oleh talinga aja, nang kita lihat oleh mata aja ya kalu lah, terkadang bisa aja menipu, ilusi. Nah, ilusi. Padahkan urang laki salingkuh membawa binian siang tadi jar. Sakali malam kada sawat betakon lawan laki, tak tataknya ampun laki. Nah, kasasangitan. Takajut ai laki ya kalu lah. Kenapa nyawa tatak umanya jar ampun unda. Pian siang tadi membawa bebinian. Binian mana? Itu mama unda. Uma lawan mintuha kada pinandu. Itu mama unda bungul ai jar. Nah, paksa menjahitakan baasa. Nah, menjahitakan kada kaya asal pang. Ih, loco jua ya kalu lah, takuni dulu, takuni. Jangan langsung mahapak urang. Nah, jadi turuk jalan itu macam-macam, ya kalo lah, alhamdulillah. Jadi apapun anu jalannya, itu adalah jalan untuk menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jejak langkah yang aturan itu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semuanya itu adalah membawa kita agar wasil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niatan-niatan nih lah. Abah Haji dahulu melajari niatan ulun nih, niatan minta doa jua lawan bubuhan pian. Mudahan nih, mudahan niatan ulun nih lah tugul mambacaakan kitab. Nah, itu aja. Kemudian ulun begamat mencoba mamaham kitab dan memberiakan, mamahamakan ilmu itu begamat, ya kalo lah, dari segi usaha ikhtiar nang kada memaksaakan tadi. Tolong doa aja. Jadi bila itu tugas, ya kalo lah, ulun gawi, lalu misalnya, ya kalo lah, ada anu ujian, nah doakan mudahan kada tegantar. Nah, itu aja, ya kalo lah. Tugul membacaakan kitab, kita malam Sabtu buka kitab bacaakan, begamat memahamakan, ya kalo lah. Habis tuntung masalah tuh. Tuntung masalah. Adapun pujian, hinaan, insya Allah mudahan tu bukan masalah dalam hidup, ya kalo lah. Nah, sama pian nang datang jua misalnya niat menuntut, ya kalo lah, mudahan tugul menuntut. Di manakah mangajinya, mudahan tugul, asal bujur aja. Asal bujur aja nang dituntut, ya kalo lah. Kemudian pulang, anu, hati dasar bujur handak mahaga ilmu. Ka majelis tu dasar handak mahaga ilmu, kada mahaga sugih kada, kada mahaga handak dapat bini di majelis kada, kada mahaga handak dapat anu makanan di majelis kada, dasar handak ilmu. Ya kalo lah. Nah, kalau itu tuntung, masalah kita tuntung, ya kalo lah, dipuji kah dihina itu bukan masalah kita lagi. Bukan masalah kita lagi. Yang penting kita berharap, ya kalo lah, apapun gelombang itu bukan masalah, karena kita harus tahu bahwa gelombang itu banyu jua adanya. Nah, ya kalo lah. Jadi gelombang tu banyu jua. Ada urang nang menyambati kita, ya sudahlah, ya kalo lah. Sebagaimana salafus saleh, ulama-ulama bahari melajari kita, mereka bila ada tu lah nang menyambat bubuhannya nah. Mereka dalam hati jujur, mereka berkata, "Ya Allah, bilanya mereka bujur, ampuni ulun. Dan bilanya seandainya kemungkinan ulun nang bujur, ampuni bubuhannya." Nah, kada ngalih kada, ya kalo lah. Mun ulun bujur, ampuni buhannya nang menyambati ulun. Bilanya buhannya bujur, ya kah, ampuni ulun. Selesai. Selesai, ya kalo lah, titik dah masalah. Itu aja tah, ya kalo, jadi niatan. Jadi kita kada guang gail lagi, kita dasar bujur handak supaya hidup ini mencari Allah dan ridhonya. Nah, mencari Allah dan ridhonya. Kalo lah. Jadi setidaknya itu adalah sebuah semangat bahwa kita di akhir zaman ini amalan kada kaya urang bahari. Wiritan mungkin banyak tabulirit. Urang bahari bawirit, ada kita ni tabulirit. Urang bahari manyunat, ada kita ni kopong lalu. Ya kalo lah. Jadi amalannya yang kawa kita perjuangkan kayaknya itu ja lagi, ya kalo lah. Jadi alhamdulillah kita kawa melaksanakan haul dan mudahan istiqomah saban tahun. Nah, saban tahun mudahan istiqomah kita, ya kalo lah. Dan ulun lihat dan ulun dangar jua yang datang haul acara kita yang telah lewat itu, anu, ada nang jamaah jauh nang kaya Muara Teweh ada ja nang datang jua. Mulai Banjar, Martapura, ya kalo lah, Pelaihari, ampah ka Handil sana, ya kalo lah. Anu, tulakan, alhamdulillah banyak jamaah kita. Dan ulun sebagai tuan rumah mewakili atau pribadi jua batarima kasih lawan bubuhan pian berataan, kepada masyarakat pada umumnya yang telah membantu segi apapun, dan juga kada lupa dengan bubuhan petugas, bubuhan relawan yang jauh datang jua umpat membantu melaksanakan acara haul Abah Guru yang malam Sabtu tadi. Ya kalo lah, karena barakat bubuhan pian, ada nang menjagaakan jalan, ada yang menyiapakan makanan, ada nang tukang masak, ada nang bebasuh piring, jaga parkir, membuka lahan parkir, ya kah, maamanakan urang duduk, membagi nasi, dan sebagainya, berataan. Itu sebuah upaya untuk supaya menyempurnakan acara kita. Jadi ulun berterima kasih banyak kepada bubuhan pian berataan, kepada segala pihak, termasuk jua bubuhan kepolisian, ada jua maamanakan, bubuhan anu petugas-petugas jua umpat maamanakan, terima kasih banyak, ya kalo lah. Jadi insya Allah mudahan amalan-amalan itu akan terus kita perjuangkan sampai akhir hayat kita. Dan kada putus di kita, insya Allah terus menerus turun menurun sampai ke duriyat kita. Karena itu pang kayanya nang kawa kita perjuangkan lagi, mencintai orang saleh, mencintai walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, doakan ulun lah jua berataan. Ulun doakan pian. Ini insya Allah malam ini kita pangajian anu ditutup sementara, kita sambung insya Allah imbah Ramadan. Malam Sabtu yang kedua imbah Ramadan itu kira-kira tuh tanggalnya 5 Mei. Nah, turunannya mudahan sehat panjang umur aja kita berataan ya kalo lah. 5 Mei itu malam Sabtu yang kedua. Itu bilanya hari raya malam Sabtu ya kalo lah. Jadi malam Sabtu hari raya kada dihitung. Sedikit lagi lah. Pas tuh ke paslon tuh lah. Dan ulang-ulang olehmu tiap-tiap satu daripada sekalian zikir dan tasbih dan doa ini 100 kali atau 70 kali. Jadi ulangi nang 10 buting tadi 100 kah 70 kah. Atau 10 kali, yaitu sekurang-kurangnya, supaya jadi perhimpunannya itu 100 kali. Jadi bila 10 kali 10 berarti 100. Dan lazimkan olehmu akan segala wirid-wirid ini, serta jangan engkau berkata-kata dahulu daripada terbit matahari. Jadi minimal amalan kita imbah bewirid subuh tu bediam. Jangan bepander dunia, jangan memikirakan dunia. Ya kah? Minimal tak. Karena tersebut di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya yang demikian itu terlebih afdal daripada memerdekakan delapan sahaya, sahaya tu budak, daripada anak Nabi Allah Ismail, yakni mengucap akan zikir yang tersebut itu kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari, bewirid nih. Padahal ia tiada berkata-kata, yaitu terlebih afdal daripada memerdekakan delapan sahaya. Sahaya tadi budak daripada anak Nabi Allah Ismail alaihi salatu wassalam. Seandainya anak Nabi Ismail nih jadi budak, ya kalo lah, sama kita memerdekakan lapan ikung, artinya larang banar haraga wirid tadi. Larang banar. Nah, titik, ya kalo lah. Jadi sekali lagi ulun minta ampun, minta halal, minta ridho. Kita betamuan pulang kena imbah Ramadan dalam pengajian yang selanjutnya, dalam pembacaan-pembacaan selanjutnya. Dan tarima kasih banyak atas bantuan-bantuan bubuhan pian, baik dari segi tenaga, baik dari segi keuangannya, atau makanannya, pikirannya, dan sebagainya. Yang mana insya Allah di tahun-tahun akan datang kita perbaiki lagi apa kekurangan-kekurangan yang kita sadari di dalam acara haul tadi. Cuman intinya acara haul kita tadi mencapai kepada sesuai kehendak. Nah, ya kalo lah, mencapai itu kepada sesuai kehendak kita dari awal. Lawan dasar bujur malam itu tarami, ya kalo lah, rami. Mulai dari awal begawian sampai tuntung begawian, kayaknya kadada istilah uyuh bubuhan nang begawi nih. Hebat jua, betengah malaman bemasak, ya kalo lah. Kemudian pulang anu siang pulang pagi besambung. Nah, padahal urangnya nintu-nintu jua terkadang, ya kalo lah, nang mengambil barang ka satu ka situ kamari, ya kalo lah. Hakun uyuh tuh, demi apa? Demi cinta. Nah, kada demi tiwadak tuh, kada, ya kalo lah. Mun demi tiwadak tuh kan mandai, ya kalo lah. Lawan ada ulun dangar jua, saking sidin tadi kada terperhatikan lagi sidin, kepentingan sidin. Pas hari Jumahat tuh handak ke masjid, tabawa mukana nya ke masigit. Nah, siapakah? Ih, tak ambil jumput sajadah. Rupanya kada melihat lagi ada mukana isinya, ampar ai di masjid. Mukana isinya. Paksa menyimpan dulu ke belakang. Saking kada mikirakan diri lagi tuh. Kayapa haul nih supaya bagus? Kayapa haul nih supaya rami? Kayapa haul nih supaya sempurna? Nah, nang manajak sarubungnya jua alhamdulillah, ya kalo lah. Hakun ja kada makan, ya kalo lah. Mulai rumah kada makan, di sini mah hantuk jua ya, Bang. Ih, nah, ya kalo lah. Belum lagi buhan soundnya pulang situ kamari, ya kalo lah, penerbangan, nang menjaga guru, nang maamanakan guru, ya kalo lah. Alhamdulillah, insya Allah modelnya tuh kaya mencapai sempurna sudah acara kita. Cuman tetap pastinya ada kekurangan-kekurangan yang harus kita perbaiki di tahun-tahun yang akan datang. Nah, sebagai pengumuman jua terakhir, insya Allah kita bulan Ramadan puasa, acara haul Abah Haji itu jatuhnya pada malam 17 Ramadan imbah tarawih. Malam 17 Ramadan. Itu bertepatan pada hari Jumat malam Sabtu 7 April. Nah, bagus saya diingatakan. Jadi habari ja kakawanan, ya kah, saruani ja urang nang handak pian saruani, dan kita kaya semalam jua, ya kalo lah, artinya anu bakumpul-kumpul kita, ya kalo lah. Tetap kita bakukumpul-kumpul, ya kalo lah, musyawarah nang kita panderakan apa nang kita siapakan makanannya. Jadi acaranya imbah tarawih, dan itu pun kita kena minta anu kepada pihak masigit, ya kalo lah, anu minta rela malam itu taganggu acara tadarus Al-Quran. Biasanya kan di masjid tadarus Al-Quran imbah tarawihan. Jadi minta rela malam itu kami minta waktu, minta waktu. Nang ceramah atau nang membacaakan cerita-cerita Abah Haji, insya Allah kena Guru Pansah. Nah, itu aja gin dulu ya kalo lah, sadang ai. Faslun, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.